Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda,
ito hanggang unya nagtatabang Si Kong Louie Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 17 minutos po, makalihis ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Tony Kilise, ang lalaking mahilig sa cake. Tony Kiliste sa On the Spot sa BicolNet TV. Tony Kiliste, kasalog kang Bicolano Live. Alright. Jones Marhaina pag good morning, Bicolanja. Good morning. Good morning po sa labas ng panantabay. Good morning po sa gabos ng mga nakatutok na po ngayon na pagka-morning. Sa gabos po na nag-antabay. Sa gabos po na nag-abang po sa satuyang ngayon na pagka-morning. Maraming thank you. Hoy, syempre, aldaw po kita ngunyan ning, anong aldaw ba yan? Hoy, aldaw po kita ngunyan ning Thursday, Webes po mga tugang. Petsa 27 na po kita sa bulan ng Hunyo 2024. Hoy, magsanabay-sabay naman po kita sa laog ng sarong oras na presentasyon po sa tuyang programa. Hoy, ngayon man po ginari ini ang programang On the Spot mga tugang. Manahiling po nito sa paagi po kan BicolNet TV. Ay, siyempre sa Panginoon po iyan, kan sa muyang station manager, Maestro SM Nalatuon, dyan po sa main studio. Siyempre mga tugang gigdiman po sa sakuyang studio, ayaon kita sa Studio B. Ako po tabian sa intong terming nakakasabay po digi sa laog kan sa tuyang programa. Tony Kiliste mga tugang at your service sa programang On the Spot mga tugang. Hoy, siyempre, good morning po sa mga nakatutok po sa Satuya sa 1st, 2nd, and 3rd District of Badbay. Siyempre po sa mga pagtalaid niya po tabi ng mga probinsya. Sana po yaon po kita sa mga hay na kamurugtakan po tabi sa mga oras na ini. Hoy, antabay ka mo, speaking po kang 1st District. Antabay po ka mo taat yan, may makakasabay po kita. Makakasabay ka po mga tugang ang pamayo po kan malilipot Municipal Police Station. Walang iba kundi po mga tugang ang mahigos matinabang na COP, si Police Captain Melanie de Guzman mga tugang. Makakasabay ta mga tugang regarding ini po mga tugang kan kaso po ni the late Barangay Captain Narding Bisa. O ibagay ni mga tugang way back 2022 kan ini po mga tugang magadaan sa upon the investigation mga tugang sa may tama po ning badil dyan po mga tugang sa barangay San Jose dyan po sa Banwaan po tabi mga tugang kang malilipot albay dyan na pag-istoryahan tayo yan mga tugang together with Police Captain Melanie de Guzman and COP po mga tugang kang malilipot Municipal Police Station. Ay, siyempre mga tugas, mga palantabay niya itong mga FW, na nakatutok po ngayon na pagka-morning. Ano man oras po nindo ako nahihiling. Anong oras man po tabi nindo ako nakakaiba. O sana po yaon ka mo sa maghay na kamurugtakan. Sa mga oras po ini. Ay, siyempre man, tabi man sa mga palantabay niya ito. Adi, paki-like, paki-share naman po tabi kan sa tuyang programa. At ang na po na mas dakol po kitang mas dakol kitang maimpormaran, mas dakol po kitang makasabay po ngunya na pagka-morning. Digdi po tabi sa lawag ka sa tuyang programa. Hoy, kasuhapon, pasensya na, di kita mga tugang pinagtugutan kan, kan sa tuyang mga tugang na internet, di kita naka-programa kasuhapon. Dahilan mga tugang kan, aram ta na baga po mga tugang, ang problema ta digdi po sa tuya po tabing nasyon. Kung bako mga tugang problema sa kuryente, problema po mga tugang sa internet connection, problema po mga tugang sa
data connection. That's why mga tugang, pag iyan na po mga tugang ang puminasali, di po kita talaga makakabuga. Ma'am Lynn Burusula Bueno, morning po, watching from Novaliches. Nasa Novaliches pa lang si Ma'am Lynn Burusula Bueno. Thank you so much, Ma'am Lynn Burusula Bueno. Maski hain ka, maski sa ka nagduduman, pero mo po kami pigbibit-bit, pero mo pigdadara po ang Bicol Net TV. Thank you so much sa Burusula and Bueno family, sa mga kapamilya po tabi ni Ma'am Lynn Burusula Bueno. Thank you so much for watching. And siningman mga tugang sa mga nakatutok na po, sabi na, sa mga gusto po magsabay, magpaabot po kasi ng mga pagbati, question, sumbong agrangay, diyan na, ipaabot po sa paagi po diyan po sa comment box, comment section, pwede po kamo diyan magpaabot kasi po tabing mga komento, question, asin iba pa. Ayan, diyan sa comment box, comment section. And also, bukas naman po ang linya kan sa tuyang komunikasyon sa paagi po yan mga tugang, kan 0963-711-4989 para po sa indong mga pagbati po mga tugang at para po sa indo po tabi na mga concern, suguon po tabi nindo ako na po ang bahala kan magpaabot po mga tugang sa mga nanonandaan. 0963-711-4989. Silang mga tugang ganda batiyon tamo na gabos po na nagsisilibrat po kan sa mga kumplean yung ngunit na pagkaaldaw ha. Sa gabos po na nagsisilibrat kan sa mga birthday today. Happy birthday po tabi sa indo gabos. Lugod mapasaindo po tabi ang gabos-gabos na. Mapasaindo po tabi mga tugang ang gabos-gabos na. Ihiras ma. Ihiras man. Kapag yaon na po sa indo ang gabos-gabos, ihiras man po mga tugang. Tangani po dahil pagbusungahon. Yeah. Amigong Ramil Banyares Barbacena, thank you so much for watching. Nakantabay. Idol, malhay na agad tabi boss. Watching from Paso de las, Paso de Plus, Valenzuela City. Thank you so much, Brother Ramil Banyares Barbacena. Nakaantabay mo niyan si brother. Kumusta ka tabi, amigo? Kumusta tabi, amigo, ang sa imong pagbiyahe-biyahe? Ingat sa natabi, amigo, ha? Permission ang pasiguro. Permission na kitang pasiguro tabi, amigo. Sige, fight. Siyempre, mga tugang, duman po sa may mga kapiestahan po ngunyan na pagkaldaw. Happy fiesta, ading. Sa inbaya may fiesta ngunyan. Basta sa gabos po na may mga kapiestahan. Happy fiesta po tabi sa indo gabos. And duman po mga tugang sa ano man po tabi sa indong kalsiributan mo niya na pagkaldaw, ano man po tabi ang okasyon, lagod po tabi maging matarayon po as indigtas po tabi ang sa indong po tabi ng mga celebration. Sining man mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to na igwa po tabi ng mga gadaan, igwa po tabi ng mga kamunduan. Sharing kan dati ang programang ini, and ang Bicol Net TV mga tugang padagos po na nagpapaabot man sa muyang pagkikidumamay. Siyempre po sa muyang pagkikisumaro po sa indong mga kamunduan. So may mga gadan po tabi condolence. And siyempre mga tugang, duman po sa tuyang mga kababayan, nayaon po sa banig ng kamatayan, yaon po sa manlain-lain na hospital, ay magparahay po tabi magparahay, bangon. Sabi ito na mga tugang, ano man po nakadilipisilan, ano man po mga tugang na mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot, nangyayari po digdi sa tuyang kinabaan, ang gabos ng iyan mga tugang, ay igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya permission na po kita, fight sana. 10:28 in the morning, paramihan pas na pinagahalat-halat na po mga tugang ang apod kene pinagahalat-halat na po mga tugang ang sa tuya po sabi na makakasabay ngunyan po tabi na pagka-morning sabi to na nga ni makakasabay ta po mga tugang ang mahigos sin matinaban po tabi na pamayo po kang Malilipot Municipal Police Station. Hindi mo nakita mga tugang sa iba niya ito pang mga pag-oristorya, mga tugang ngunyan po tabi na pagkalda. Good morning man pala sa mga palantabay niya ito dyan sa may party po kan baka kay Alba. Magayon na ba dita target pala ngunyan po mga tugang kan lokal na gobyerno kan baka kay Albay na puna na po ang operasyon kan
sa inda po tabi na community college o ini po na Bakakay Community College. Ngunyan po na school year na ngunyan po school year 2024 to 2025. Pinagtutubudan tayo ni ano na mahatod ining kagianan po mga tugang dakulang tabang syempre pa duman sa tuyo mga kababayan na gusto po na mag-avail o gusto po na magklase. Dahil na po kinakaipuhan na maglayo pa, tauyo na po sa mabukas na po ang Bakakay Community College. Ngunyan po tabi na kalasihan. Kaya sa mga gusto siguro, sa mga maut po na magklase po dyan, makipag-coordinar na siya na po tabi, magtaga-humapot-hapot na po tabi kamo, magpa-share na po tabi kamo dyan sa munisipyo kan Bakakay. Tangani po na maisihan po nito kung ano po sa mga dapat po nindong i-comply. Tangani po na mataman nito sa mga risikitos, mga tugang, tangani po na pag-abot kan oras, dahil na po kamo mamaransiwan. Kaya, taaram ta sa maabot na Hulyo, July, mapuo naman po mga tugang ang enrollment. Kaya, mapuo na po mga tugang sarong simanang apod kini enrollment mga tugang, and then after kayan, mapuo naman po ang klase sa bulan na Hulyo. Kaya si mga gusto po magklase, asikaso po tabi kamo. Asikaso po tabi kamo ta pagkakataon na po tabi ninyo yan. Yeah? Sige. Magayon ini mga tugang ta lalo na ano sa mga kamagurangan na kapos-kapos po mga tugang. Pwede share na po mga tugang mag ano dakulang ano nini dakulang tabang na po ini sa senda. Medyo minus-minus na po mga tugang ang sindang gagastuson. Kung sinda po mapaklase po tabi kan sindang mga aki. Diyan po tabi sa Bakakay Community College. And syempre, lauman pa po mga tugang na mas magayon pa po ayan po tabi na serbisyo po diyan sa mga maabot pa po tabi. Sa mga maabot pa po tabi ng mga panahon, ma-improve pa po mga tugang ang kalidad po kang klase po diyan, edukasyon. Diyan po tabi sa Bakakay Community College. Meantime mga tugang, 10:31 in the morning, ma-commercial, anong na kita, station break, mabuelo kita mga tugang. Sa satuyang pagwelta, antabayan na po mga tugang, makakasabay ta po, ang pamayo po kan Malilipot Municipal Police Station, tangani na maisihan ta po mga tugang, ito po na makihumapot kita, regarding po mga tugang duman sa development mga tugang. Update mga tugang kay ni po na kaso po ni ex-kapitan Nard Bisa o kan San Jose Malilipot Albay. Antabay ka mo mga tugang sa tutuyong pagwelta. Diyan sana po ka mo. Madali sana po Kung Joey kan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wara na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta.
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 34 minutos po, makalihis an alas 10 ning morning. Tony Kiliste, ang lalaking mahilig sa cake. Alright mga tugang, balik po kita. Balik po kita sa satuyang Apod Gaming. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ngunyan po tabi na morning. Sabi ko na nga niya, pinaghahalat-halat na na po mga tugang. Siguro may nag-interview kay ma'am. May tulos na kalaw. Lahat-lahat po ginaray. Nag-ano kita kayo, 10-30. Lahat-lahat naman ginaray. Alita baka sigwa po mga tugang ki apod kini. Nag-interview mo na kay COP. Nainutan kita. Anyway mga tugang, lahat-lahat po ang linya kan sa tuyang apod kini. Kan sa tuya po tabi makakasabay po hali po diyan sa Malilipot Municipal Police Station. 10:35 in the morning. Bigyan mo na kita mga tugang sa iba niya to pang mga pag-istorya. Manunungod ini mga tugang sa apod kini. Manunungod ini mga tugang sa apod kini. Manunungod ini mga tugang sa presenteng sitwasyon mga tugang. Kan manunungod ini mga tugang sa presenteng sitwasyon niya to mga tugang. Hatod po kan Albay Power and Albay Electric Cooperative ining Aleco. Dakul kita mga tugang na pag-istoryahan regarding dyan. Pero bago iyan mga tugang, una, nahiling na po, yaon na po ang sa tuyang makakasabay po muli na pagkaaga. Dahil iba po mga tugang, ang mahigos, matinapang na pamayo po. Saro sa mga bistado ta po mga tugang na mga COP po digdi sa tuyang area na nahiling ta po mga tugang na talagang yaon po ang sa iya po tabi na pagtatrabaho po ning husay. Tangani po mga tugang na mapakaray o matawanan mga tugang ning aksyon. Ang gabos po dapat po tabi na tawanan po tabi ning aksyon. On the line, ma'am. Good morning po, Ma'am Melanie Di Guzman. Welcome po sa programa. Yes sir, good morning po sa imo asin sa mga naghihinanyog, naghihiling kan sa imong programa po na on the spot. Apo, ma'am. Long time no see, ma'am. Iyo sir, yaon man lang ako digdi, di mo na ako bigay-invite. Di ako masyadong tabi ma'am sa giraray po, Diyos marahay na pagkaaga po sa imo. Ayan sa imo po tabi ma'am na mga pag-iriba po diyan sa Malilipot Municipal Police Station. Ma'am, napahapod po kami apod kini nakipag-connectar po kami ma'am makiki-update po kami regarding po digdi sa development po baga ma'am kan kaso po ni the late Barangay Captain Narding Bisa kan San Jose Malilipot Albay. Way back 2022 po baga madam kang ini po tabi madiskubre na duman sa sarong communal garden na may tama ning bala po tabi ma'am COP. Ngunyan kinuha ko po ang linya mo po ma'am para sabi ko na nga malinawan po ang mga detalye or makuha po ang bilog na detalye regarding po sa development na po kay ni ma'am na kaso po ni ex-Cap Bisa. Go ahead po ma'am. Yes sir, bali po ining case na ini ni Cap Bisa na kang 2022 pa nga ni po baga ini nangyari nag-anniversary na po twice. Yes. So ngunyan ini po as a backgrounder nangyari po ini
2022 under ano pa po, ang Chief of Police pa po kay Digdi si Sir Mike Fortunado. Tama, Michael, then during that time po, sa time niya, syempre po nagkaigo ng investigation regarding the case, na sinundan din nga ni po kay itong nagsalida sa iyan sa kuya pong predecessor si Major Dionisio. Di man po sindi nagpabaya kay ni hanggang sa nag-abot nga ni iso time na ako na ang nagtukaw and na turn over sa kuya sa investigation kang kasong ini. But then again, before pa man po ako nagtukaw dito, may request na sa family and therefore tinaumi po ang investigation kang case na ini sa NBI. But of course, yun man po ito sa muyang pagtabang sa investigation kay ini kay bata po ang sa tuyang mga NBI agents na nag-asikaso kang case na ini. So last year po, na-file ang kasong ini for murder laban sa duwang suspitsado. Duwa pa lang po so nangaranan, pero igwa pa pong mga John Does na pigsasabi. Ibig sabihin, mga cohorts pa po ini na dai pa po nangangaranan. Dai pa po So, ning enough evidence para pangaranan sinda. So bali po ma'am, na-mention mo po na may duwa na pong suspitsado. Pwede ta na po ma'am ini iluwas sa publiko po ang pangalan po kay ini na duwang suspitsado na ini? Yes sir, bali naglaog naman po ini o ang warrant of arrest kan duwang suspects na ini sa tuyang database sa PNP and igwa na din po na pig-release ang Department of Justice and NBI na pictures po kaining duwang ini na suspects. Ang pangalan po kaining Saro, siya po itong gunman na pigtuturing pong gunman digdi sa case na ini, si William Bawalan Dagot Jr. or ang sa pagkaaram ko po ang ano kaini ang alias kaini is Porky. So siya po ang tinutok doon na gunman based sa investigation siya ang nagluwas na gunman. Tapos ini po si Dagot nakuha po kaini ang picture sa CCTV footages na nakuha digdi sa tuyang area. Then, confirm po ini, nagduman po ang sa tuyang mga agents kang NBI, nagduman po sinda sa lugar kung saan sinasabing taga-duman ini si Dagot sa Langkiwa, Binyan, Laguna. So, nagduman po sinda, may mga tao sindang kinaistorya, including the barangay captain of the barangay, who happens to be a relative mismo po kaini nasa tuyang suspect. So siya po asin ang iba pang mga tao duman ang nag-confirm kang identity kaining suspect po na ini. Buda so mga nahiling na picture sa footages kang CCTV from Tabaco and from Legazpi. Ang footages po na ini halin sa CCTV kang hospital na pinagdarahan kay Kapitan Bisa. Ibig sabihin po tanhiling siya duman, nagsunod pa ini duman to make sure siguro na successful sa ginibo niya. So bali COP lang po ini po COP ini po na after niya po nabadilon ito si Kap nagduman po nagsunod siya sa ospital. Tama po ba? Kang dinilagan po ini based duman po sa footages na nakuha during investigation. Igwa pong nakuha na yaon siya duman sa hospital mismo na ito pang dinara si Kap Bisa. Pati po kang dinaragi-ragay ni i-transfer po ini sa BRTTH, igwa pa din po na footages kitang nakuha duman na yaon manggirare siya. Apo. So bali po ma'am upon the investigation po, ano po ang pinagigibo po kay inin suspechado ini po ni pinagtutok-dong gunman digdi po sa probinsya kang Albay, particularmente po diyan sa Malilipot. Ano po igwa po ining relatives mismo po digdi sa Tuya or diyan po sa area? Sa relatives po negative, ang ano po kay is ang presumption kay ni and then iyo po ang napatunayan din in the course of the investigation of the NBI na ini po hired killer. Killer. Oh, see. So, yun po, ibig sabihin po, binayadan ini para gibuhon ito kay Kapitol. Apo. So, siguro ma'am, na-mention mo din po ma'am sa imo po kanina,
duwa po so ginaranan na po suspechado. Yes, sir. Ini pong Saro, taga ano ini po, taga Santa Rosa, Laguna. Ang address niya is Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa, Pero Laguna. ang gikan po kay ni allegedly is from Tabaco City. Si Al Anthony Lacandaso. Alright. All PNP personnel po ini kang Highway Patrol Group. Oh. Yun po ang last known Opo. unit assignment niya, ang HPG po. Apo. So bali ma'am, kuhaan ko lang giraray po. So last name po ni ito po na second suspect po. Al Anthony Lacandaso. po ba? Yes po. Lacandaso. Yes po. Ma'am, ano po ano kay ni? Wala man po ining ano tawag kini? Wala man po ining relasyon po duman sa inot pong suspechado. Based sa investigation po na napalapan sa tuyang mga kairiba sa NBI, ang connection po kanduang ini is may mga nagkakapira pa na mga cases outside Bicol region na magkaiririba cohorts po talaga sinda. Igwa pong cases. Actually po, hindi po sila Candaso, sir. Kung marurumduman ta way back, I think 2022 din, na nadakop ini na may darang van who happens to be, which happens to be carnap itong van na ito. Bali siya nagkakapot kang van na pigpapalinigan niya ito kaya siya na-intercept po kang mga pag-iribata sa CIDG and IMEG. Siya po ito. So na news po sa GMA I think na nadakop. Doon po siya nadakop. So bali po ma'am, ini po sa grupong ini gari makukonsiderar ini ma'am na organisadong grupo po sa dahil base po sa mga kina-involved po kay ni ma'am na mga krimen. Posible po na araw kay yan, sir. Aha. So, ma'am, ano po, tungkol lang po, ano na, hain po sinde ma'am, ini po doang suspechado, hain po ini ma'am, ngunyan po. Actually, sir, parehas po ining at large. Kasi ini po si Dagutdot, right after kay itong pangyaring ito, day na po ini na monitor na nag-uuli duman sa Sainda. Kung pirang beses po ining pigdumanan kang NBI and other law enforcement agencies na katabang ta, day na po ini na mo monitor duman. Pero ang last known address po kay ni is duman mismo sa Langkiwa sa Laguna, Binyan, Laguna. And inim naman po si Lacandaso, na ano pa po ini, na-detain pa po ini o sa CIDG Anti-Organized Crime Unit sa Krami po. Pero since nga ni po, they nag-surface so itong alleged na hinabasan kang auto, so na-release po ini and last known po ming information, napunta po siya sa holding unit kang HPG. Pero po, I think last year, nag-awol na po ini, sir. Ayun, so bali, nagtatago na din po ito pa oras na ini. Most probably po. Ayun, yun ano. At least ma'am, magayon bareta po ini tabi si COP sa pamilya po ni ex-Cap Bisa dahilan haranin na po na matawanan po ng hustisya. Ito po tabi COP na pagkakagadan o panggagadan po sa iya. Yes po, sir. Kasi sir, naglaog na po ini sa database kang iwaranta, ibig sabihin, the whole Philippines pwede na mag-act sa Philippine National Police and other law enforcement agencies na pinagtawan po kang NBI, kang copies na ini, pwede na pong mag-access and pwedeng makuha ang warrant of arrest. So, maski sa po sinda magtago, maski si ISAY po na law enforcement agency, pwede po sindang dakupon. Apo ma'am. So ngunyan po babalikan ta po ma'am so petsa babalikan ta po ma'am so so actual na pagkagadan duman kay ex-Cap Bisa or Bisa. Ma'am makukonsidera ta na ini po ma'am na at that time gari election related na po ito ma'am. Based po sa initial report po digdi sa station kang pag-abot ko, dai po siya piglaog as iri.
They po siya piglaog as iri based doon sa report. Pero makusog po ang pagtubod kang sa tuyang partner agency ang National Bureau of Investigation na posible data man po pigahali ang anggulong ito sa saro po bagang kaso yaon ang kabut na posibilidad ti kakaagtatanganing mas mapadali po sa pag-gather taki information is and mas mapadali sa pag-solve kang case. So that is one of the angle na pigihiling po kan sa tuyang mga kang investigation. Ngunyan po ang piga hagadigdi kang NBI na sutabang kang gabos na makuha ini kasi sinda lang po ang makakapagpalinaw kay sitwasyon kang case na ini po. Especially po ini si Lacandaso kasi parang ang participation niya is minimal compared to man mismo sa gunman mismo na si William. Apo. Ma'am, so since ini po pinag-ano to na po sa pwede niyo po kami makahagad man ma'am ning copy ning siguro picture po kaning duwa para po maka kita sa siguro awareness or para po sa pag-disseminar po ng impormasyon sa tuyong mga kababayan. Yes po sir, nag-clearance din po ako kay NIO sa NBI na may tinaon na po sinda may pig forward na din po sinda bako lang po sa duman mismo pig forward ninda sa tuyang regional headquarters and pasiring na din digdi and sabi ko nga ni po kasubago na-access na siya kang maski sa ina pulisya kang Pilipinas. So pwede mi po kamong tawan may pighagad na po ako kay NBI na good for posting na daw po ini. May clearance na din po sa inda. So isend ko na lang po sa inyo sir pag naipadara na sa ko ni NBI po. Ayun, thank you so much Tabi COP and from time to time ma'am pag magkakaigwa po kita ng information po regarding po diyan, mahagad po gyari po kami ma'am ning update po ma'am. Yes po sir. So with that ma'am thank you so much. Aram ko dakul ka pa po ma'am na mga trabaho mo na pagtal daw. Aram ko po ang sarong Melanie de Guzman talagang yaon po ang paglapigot na mapakanghay po ang sa iyong nasasakupan. Ma'am, any message na lang po sa mga taga-Banwaan po kang malilipot ma'am, go ahead po. So, with regards po digdi sa case na ini ni Kapitan B sa aram tamang po napadaba siya kang madilipot. Uni na po may update na ang pangyari sa iya. Hagad mi lang po sa gabos sa malilipotenyos na yaon digdi sa lugar mi mismo or kung hain man na lugar or sa gabos po na nakakahilig ang interview na ini na sana matabangan na matawan taning hustisya ang pagkagano ni Kapitan Bisa. Any information po ang ipopost po na hali sa NBI na pictures ninda may mga numbers po duman na pwedeng kontakon anytime na halimbawa may information po kamong maitatao sa samuya para matabangan kami sa pagdakop kaining mga suspetsado. Sana po matabangan kami. And aside from that sir, sa ibang naman po, hagad mi din po ang support and ini-invite ko po ang gabos para sa upcoming Lubid Festival po kang malilipot Albay. Yung pong July 6 start. May dakol po kaming activities digdi sir. Siguro sa masunod tang interview pwede kong sa imo sa mga activities ta po digdi sa malilipot ko Lubid Festival. Pasit kita ma'am ki another set of interview para po diyan sa mga programa nindo in connection po kan Lubid Festival ngunya na July. Diyan po sa Banwaan diyan malilipot. With that ma'am, ay alam ko po pa ma'am, ining kaso pala na ini magirumduman ko sana, ining kaso po ni Bisa. Poon kang ika nagtukaw po ma'am, saro ka po sa nagpromesa na dai mo po, tawanan mo po. Saro ni sa imong tututukan ma'am. Ini magigirumduman ko ni tama po ba ma'am? Saro po ini sa imo po kay ito na ining kaso ni ex-cap Narding Bisa sa imo po ining tututukan sundo sa matauwanan po ini ning kasimbagan Tabi COP. Opo sir. Hirak ng Diyos po sa dakulang tabang kan sa tuyong mga partner sa NBI. Uni na po so update and sana po duro-diretso na ini with the help also of the community. Yes, ma'am. Once again, ma'am, congratulations po and mabuhay po kamo. Ingat-ingat din po, ma'am, sa indo po tabi diyan. Taaram ta po baga, ma'am, ang mga siring kay ni medyo critical po ang mga arog kay ning klase po ning mga kaso pinagkakaputan po nindo. Ingat po diyan, ma'am, sa mga pag-iriba mo po diyan sa Malilipot Municipal Police Station and mabuhay po tabi kamo diyan. Thank you so much. Thank you very much po, sir, and God bless po. Alright. So yan mga tuga. And sa tuya po na alat ka.
pakikipag ayun, nakabalik na kita. Ay, pasensya na kamo di. Dipisilon talaga pag dipisilon mga tugang pag dakula ang moro. Iba man sunapindot ko. Alat ka? Naili mo lahat. Iba man sunapindot ang mga tugang kasubago. Well anyway, okay naman. Magayon naman sa tuya po tabi mga tugang na pakikipag-istoryahan po mga tugang kay COP Melanie de Guzman kang Malilipot Municipal Police Station. Ayun magayon ini po mga tugang na bareta, lalo na po sabi ko na nga sa mga kabarangay, sa mga nagpapadaba po kay the late Barangay Captain Narding Bisa kang San Jose Malilipot Albay, taon ni po diit-diit na po na nagrarani po. Madali na po or madali nang masusog mga tugang. Kini po mga tugang na may kagibo po kan panggagadan po kay ex-cap Bisa kang San Jose Malilipot Albay. Nalingawan ta di na haputon pa lang kay si Upit na pero ang sining po kay ni mga tugang na insidente, ang sining po kay ning krimen mga tugang lalo na makukonsiderar po mga tugang suganman na hide killer. Pwedeng may nagsugo po kay ni mga tugang niya unsa na po sa palibot. Ayaw dahil mo pwede ni aning lalion po mga tugang na na anggulo. Saro ini po mga tugang sa anggulo na dahil po pwede mga tugang na halion po mga tugang sa araw po kay mga kaso. Kaya ingat-ingat po kita. Dahil ta masabutan pag may mga siring po kay na may maraot pala na plano. Difficile talaga sa sa barangay level pa sa naya. Lalo na ngunyan sabi ta na nga ni mga tugang, pararani na naman po mga tugang ang eleksyon. Sana daiman po mangyari na igwa pa ning mga siring po kay mga insidente mga tugang krimen na mangyari po digdi sa tuyang probinsya. Pero ang kinagayon ng kani mga tugang madali na po mga tugang. Sabi nga di po mga tugang ni COP na po ini sa gabos na police station po throughout sa bilog pong Pilipinas, nakaluwas na po ini mga pangaran po kay nagkaduwang ini. And dahil man po apod kini, dahil man po mga tugang pinaghali po ang anggulo na iba pa po ining kasabay, iba pa po ining mga kasabwat digdi po sa paglilikidar kay punong barangay Narding Bisa kan San Jose Malilipot Albay. With that sabi ko na nga ni magayon pili po mga tugang na indikasyon na luhay-luhay na matatawanan po mga tugang ning hustisya mga tugang, masisusog na po mga tugang. Ito pero makatakot mga tugang kasi sibaya maghuna. Sisabaya mga tugang ang maghuna na may mga siring pa lang kaandigdi na sa satuya adi. May mga siring na po kan mga tugang na mga mararaot, mga tugang na mga elemento na naghina. Nailing mo na. Basado mga tugang duman sa informasyon niya itong nakuha kay COP. Kaya pala mga tugang tulos na nasusugpo mga tugang suganman. It is because kandina na po mga tugang si ex-cap, the late kapitan, kang ini po mga tugang dinara po sa ospital, inot po dyan sa siyudad ng Tabaco, nagsunod pa po mga tugang suganman, nailing mo na talagang organisadong marahian sa iyang iro-iro. Talagang gusto niya, pag siya truminabaho mga tugang, rimati talaga.
matindi man so ano kay ni, matindi man so training kang ganman. And then kalinipat pala ng mga tugang diyan sa siyudad ng Legazpi, na linipat sa hospital po diyan sa siyudad ng Legazpi, nahilingan naman po mga tugang sa CCTV footage na nagsunod na naman po mga tugang suganma. Nailing mo na. Day talaga tatawanan mga tugang nimbo inangos ade ang sa iya po tabi na biktima. Kaya ingat-ingat po kita ani sa tuya po ng mga kababayan. Sa mga siring po kani, ang importante kani po mga tugang, maging vigilante po kita. Sa mga barangay official ta po tabi, sa mga barangay tanon, maging alerto po kita. Kung ini po nangyari po diyan sa barangay San Jose, pwede siyempre may mangyari man po ini. Dahil tama pinagahagad. Pero, ang makakaansa na kayo ni mga tugang, ang pagkikita po tabing vigilante. Maging alerto po kita sa satuya mga barangay, sa satuya po mga nasasakupan, dapat kami kitang alertado. Mahiling ka po mga tugang, kung may mga bagong pandok na umaaligi-aligi, yung mga yun sabit na po mga tugang na once na ika po tabi, alimbawa pa barangay official, dahil ka po masupog na maghapot sa nahiling mong bako mga bako pamilyar na pandok po sa indong barangay. Kaya maghapot ka mga tugang, dahil ka masupog maghapot. Kaya iyan bilang trabaho mo, iyan bilang pagreparo po kan sa imong barangay. Lalo na kung mga alanganing oras tapos kami mong nahiling din sa lugar nindo, sa barangay nindo, magdalas na po tabi ka mo kung ano po ang tuyo kay yan. Dahil po kamo magduwa-duwa ng God, nahapoton po iyan, ano ang tuyo sa indong barangay. Dahil po tabi masupog, maging vigilante po kita. Lalo na po duman sa mga motor, sa mga bihikulo po na pirming nakaparking po dyan sa sindong mga lugar. Dapat po pirmi yan na pirmi kamong alertado dyan. Tabaka saro yan sa mga magibuning magibuning daing data po sa sindong barangay. Kaya di ka masabutan may mga barangay pa palang kita na wala mga saro ini mga tugang sa importansya mga tugang king pagkakaigwaning CCTV. Dako lang tabang ini po mga tugang sa pagkakasusog po tabi mga tugang kan mga suspetsado. If ever na magkaigwa po mga tugang ning mga siring po kaning klase ning krimen. Good morning sa mga lalo na ang motor na daing plaka. Correct? Tabi Kuya, Uncle Ton, Idol, Tony Barnedo Jr., salamat po sa magantabay. Lalo na ang mga motor na daing plaka, dahil po kamo masupog as a barangay official. Dahil po kamo, maski anong komitiba kamo, dahil po kamo masupog, maghapot, sisay po tabi ang tuyo nindo digdi sa samuyang barangay. Tapag arog kaya, nasisita nindo yan, dahil yan po magkukusog din po dyan, matutulag nindo kumbaga. Pero kung yaon ka mo sa barangay nindo, tapos nagduwa-duwa ka mo maghapot, ay bay na ako kaya. Kaya magpala supog-supog ta as a barangay official bagay, yan ang gusto nindo. Maghapot po ka mo. Apoton nindo kung sisi ang tuyo nindo dyan sa barangay. May bidbid ka kitang barangay kapitan yan Okay, ito nagirumduman ko. Haluyan ako nag-install sa lugar ninda. Kang tighanap ako sa barangay niya. Man pala na kumidbay. Hiling mo na si Kap. Ako midbid ni Kap. Haluyan na ako nagbabasay-basay sa natad ninda. Nag-agi-agi na lamang ako sa barangay ninda. Kaya ako nabibis, diba? Kaya hinanap ako kan kamay tuyo sa kuya. So, mga amigo to sa police. So, mga amigo to sa PNP. Pigapot si Kap. Kung bistado ako, dahil ako bistado na iling mo ng si Kap. Paano? Masupgon si Kap. Masupgon si Kap. Kaya di ako bistado. Nailing mo na iyan. Nailing mo ng pangyayarian. Kaya, maging vigilante po kita mga tugang. Tangani po mga tugang. Dahil na po mautro ang mga siring po kayo ng insidente. Makatakot pero sabi ito na nga at least mga tugang, nagkakaigwa na po luhay na linaw o kalinawan mga tugang. Hindi po na pambabadil gadan kay punong barangay, punong barangay, Narding Bisa mga tugang, kang San Jose, Malilipot, Albay. 11:03 in the morning. Ano pa? Maluhay-luhay na kita mga tugang na mapaaram po digdi sa tuyang programa ngayon na pagka-morning. Ay, sa aga naman, sa iba mga tema mga tugang. Sa aga naman po mga tugang ipadagos sa tuyang pag-istorya. Digdi po sa laog kan sa tuyang
programa. Siyempre mga katuga, ano yan? Sa liwat sa pangalan po, kan na Bilog na Pwersa, kan na Bicol Net TV, siyempre sa pangalan po kasi yung station manager, Maestro SML doon, siyempre sa pangalan po kasi ito yung mga katuwang, hindi po sa loob kasi ito yung programa, sa mga sponsors, sa mga gusto pa po tabi mag-sponsor, pwede man. Parang awa nyo na. Sa mga gusto pa po tabi mag-sponsor, mag-istoryahan po kita. Sa mga gusto po mag-sponsor po sa mga programa kang Bicol Net TV. Ababa man siya na. Maghiras man po. And syempre sa pangalan po ni Police Captain Melon de Guzman sa Malinipot Municipal Police Station, nakasabay ta po mga tugan sa linya. Maraming thank you po. Mabuhay po kamo diyan. Once again sa Malinipot Municipal Police Station sa Bilog na Tropa. Syempre mga tugang, ako man po tabi ansendong nakaiba, walang iba. Ansendo po tabing amigo. An kasunod po mga tugang kami mga tultol na gibalagad. Kontraryo, kami mga dispalinghadong trabaho. Tony Cristo mga tugang at your service. God bless, bye. Keep safe, Bicolanja. Iringat po kita sa kaliwat. Bye-bye. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wara na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wara na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City,
owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.